Hello, everybody. Good evening, good afternoon, good morning. Wherever you're watching me from, it's your girl, Susan. Welcome to my YouTube channel where we talk about herbs, spice, plants, name it, everything natural, vegetable, fruits that you can be able to use to take care of any ailment at all. You can use it to manage it or you can use it to cure it. Welcome to my YouTube channel. My country people, una good evening, una me, una girl, Susan. I don come again o, with another ogbonge tori. Wetin we dey talk about today? Today we dey talk about vagina wey dey smell. Wetin dey make this vagina dey smell? Na bacterias. That na wetin we wan talk about today. And I still get spice wey I go still put down, wey una go go dey use take dey take care of am. No be only vagina. Some people, dem go just open their mouth, everywhere go dey smell. With this small spice wey I bring today, the solution go dey. Maybe dem just open armpit, everywhere dey smell. With this one, everything wey I just wan talk about today na about odor, body odor, and how you can be able to combat it with just this little spice. So my people, make I first talk about vagina. Our down there. E no get odor. E get im own unique odor. E no dey smell. Once your vagina don dey smell, you as a woman, maybe you put hand, you smell am, you say, "Mm-mm, e no fit be," you go know say something dey wrong. Or you sit down like this, some kind smell dey come out wey no be say na pee, because na only pee na im dey smell, wey be say maybe you go pee, you no clean am well. If you pee, you clean am well, vagina cleans itself. E no need you to clean am. All those ones wey our parents teach us that time. Me sef don reach Europe like 20 years ago before I come know say, oh my God. So all this, the way we take dey clean our vagina all this while, na just the wrong way. No, you no suppose to just put your hand, dey dig, dey dig. You dey dig borehole? No, just clean the surface. Clean the surface with soap and water, and no be that kind strong soap. Just with soap and water, you clean am. Those things wey dey discharge, na im dey clean the vagina on its own. If your vagina dey smell, is either you don get a infection wey dey make am smell like that, because by the time you dey dig am, you dey clean all those things like that, you don expose that vagina, you don expose am to so many, many diseases wey be say before you sit down for toilet small, you don carry infection. Before you sit down small, you don carry infection. Any small thing, that place go dey quick irritated. But once all those things wey dey take clean itself, all of them dey there, I see no reason why you go dey visit the doctor every now and then. So, and another one wey I wan still talk, all these things wey we take dey clean our private part, all this gel, all this cream wey we dey bath, we dey take am clean, dem dey do a lot of thing to our private part. We might not know it, but e dey do a lot. A doctor will tell you it's not advisable, but dem dey sell am. It's just like as Viagra dey do a lot of damages, but they still sell it. So, but because e dey kill the pH, the elasticity of our vagina. So why not just use water and soap? Maybe this non-perfume soap, just use am, take wash am. You go see your vagina the way e go take be. This one wey I still bring today, so some people talk say e dey make vagina dey tight. I never read reach there, but so many people say if you dey use am take dey wash vagina, e go come make the vagina dey very tight. No be my mouth una for hear that one o. Na wetin I hear say dem talk. But wetin e dey do wey me wan for because of am bring am today, na me wan tell una. So this na the one wey I don already process. Make I show una as e be. Na cloves dem dey call am. C-L-O-V-E. Na dem dey call am. See as e be. Na spice. We go know am. Na see am as e just small so. E dey do wonder. E dey do wonder. You see am? It's very, very, very good. So this one, I don already prepare, I don already boil this one. You go put the cloves for, you no go boil am inside pot. You go let the water boil before you come pour the clove inside. Then you go come let am settle. If you like, you fit put salt. If you wan use am for private part, you fit add a little salt. You can add a little salt to it. if you like. Then if you wan use am for mouth, maybe you get mouth odor. Anybody wey tell you say your body dey smell, you get mouth odor or you get body odor, consider that person as your friend. Anybody wey fit tell you, consider that person say, because some people you fit tell them, dem go take am. I know say na im make some people no dey wan talk. Some go come take am to the extreme, you know. But if anybody tell you say, "Ah, my sister, e be like say you get mouth odor," praise that person so that you go know wetin to do, or you get body odor, or your VJJ there dey smell. Know say that person got your back as dem talk. So this one, if na for private part you wan use am, as you don do am so, you go use am, wash am. Either you wan sit down inside, if na bowl, just sit down inside, make e heat am, then you use am wash the surface as I talk just now. E go be like say maybe your hand enter inside, just small like this, small, so that you take am wash that inside that place, you know, you take am wash am. Then if na for armpit, you go first put red oil, normal red oil wey we take dey cook. Palm oil. You go put palm oil for your armpit. If na for body odor, you go put am for armpit. You go let am stay for like 10 minutes before you wan go bath. But before you go bath, you go first use this one, clean am, clean the oil, clean everything comot. Then if na your mouth na im dey smell, na just to put am for your mouth, take am gargle am, finish. That's all. So e dey very, very easy to prepare, and you can get it anywhere. Look am. And this is the one. Let me show it to you people. So na spice. This one na Spanish name, clavo, but the English name is cloves. So just buy am, make you take comot all this embarrassment, because somebody wey im mouth dey smell, nobody go wan talk too long with am. Or you just sit down, your VJJ, you go, man go, you dey think say the guy no like you, or he don go once, he no come back again. But you no know wetin drive am, you no know wetin pursue am. Maybe the odor that was coming from that place, it was too much. You no fit stand am, you know. So because of that, make we try make we dey take care of ourselves. Even those wey don marry, some people go say, "Ah, we don marry, abeg, una no dey take care of una self again." No. If you see say you can, this infection, this flush wey we dey talk about, so you fit take am, you fit carry am for thrush, sorry, you fit take am from just toilet, you know. And once infection don dey there, e don dey grow, e don dey grow, e go dey turn to different things there, e go come grow, grow hand, grow leg. Who go dey suffer am? Na you. So my brothers and sisters, like as I dey always dey talk for all my video, if I tell you say go and use this thing, go and read about that thing before you use it. Make you no come say Susan Herbal Tips, na so Susan Herbal Tips, na so she talk. No, no be so I talk. Read about am, you go see say na antibacterial, anti-fungi. E get a lot of properties. Let me see if I can read any one for us. So no be make you. They say nowadays many reports confirm the antibacterial, antifungal, antiviral properties of spice plants, clove. Una dey see am so, in particular has attracted the attention due to the potent antioxidant and antimicrobial activities standing out among the other spice. You see am? So is one of the best. Is one of the best. So what I just want us to do is to just do, is very, very simple. Very, very simple. You don't have to go and look for or do this or do that. No, just go to the supermarket, buy it, you boil it, you do a sitz bath on it. As that heat dey come, you do a sitz bath on it, make the heat. If the smell don too chronic, make the heat, make everything. Then you come use cotton wool or gauze, yeah, to be, yes, gauze will be better. You use gauze. If you no see gauze, you can use cotton wool. Just take clean am. Do am morning, afternoon, evening. Morning, after, even if you no wan go bath, so that e go kill all those smells comot, you know. So na so I take end my video today. So my next video, by the special grace of God, I will be talking about shrinking of fibroids with our natural herbs. So if you've not subscribed to my YouTube channel, you just dey watch all my video, or you just dey dengue, dengue, dey post, dey pass, you watch and you just still stroll pass. Make you make up your mind one day, make you click on that subscription button and that notification bell, so that anytime wey I drop video, you go be among the first people wey go see am. I love you all. Na me, una girl Susan. Stay safe. Coronavirus is real. Bye.